Aduh, gimana ini? Ngojek dari kemarin barang atuh gak ada yang masuk. Aduh, gimana ini? Woi, ngapain lu? Sialan dangkalan lu. Ngojek sih nyempil eh. Nyempil-nyempil pala lu. Lagi sih ngojek pakai nyempil-nyempil eh. Nyempil pala lu orang di kantor. Main duduk-duduk be lu. Ini kantor ada SOP-nya. Cuci tangan sono. SOP apaan sih? Sop. No, lu lihat no. No, lu lihat no. Sebelah kiri lu apaan tuh? Pas cuci tangan tuh, cuci tangan dulu sono lu. Lagu-laguan baik tempat tisu pakai taruh sini. No, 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 lu lihat. Tuh. Apa sih? Tuh, tuh, tuh. Nih, tuh lu lihat tuh, tuh, tuh. Lah iya Ya ini. kan? Tuh. Street. Tuh tangan lu. Lah. Tuh, tuh. Tuh lah. Habis. Wah, Gimana? udah habis. Wangi kan? Wangi, wangi, wangi. Ah, kan enak bersih gitu. Lah iya ya. Bang, ojek banyak bang, udah dapat bang. Bobo. Atau be kagak. Ah, Lah banyak juga 8 biji. 3 ngol, 3, 3 sama sekali. Aduh. Tawa, tawa, jangan pakai tawa lu, jelek tawa. Abang Grebek pulang udah malam. Napan tuh? Cocol. Cocol. Cacol, cocol, cacol, cocol. Mata lu sini gua cocol. Orang notifikasi pembaruan. Ya, orang percaya be gua tadi bunyi abang Grebek pulang udah malam. Kayak gua baik. Nih, tuh lu tegasin tuh, tuh. Apaan sih bang? Ini apa lu delengin nih. HP lu mati mali. Lah, iya ngol. Mati. Baterainya habis ngol. Ada bawa powerbank lagi ngol. Sabar bang, mungkin belum rezeki bang. Lah ilaha illallah, kurang sabar bagaimana sih gua ngol. Baterai dari full sampai habis, modern nih HP. Aduh, nasib, nasib. Lagian bang, bukan tukang ojol dulu doang bang yang ngerasain dampaknya. Semua orang juga pada bingung. Ayah juga bingung bang. Iya sih ngol. Kalau kita ngol emang rasanya kagak pantas banget. Pasti ada lagi yang lebih susah dari kita. Cuman kalau emang susah, ya susah. Rokok aja puntungan ini, kebakar. Nah, pan tuh punya otak. Ya otak mah ada ngol. Cuma kan pikiran yang ora. Nah bang, menurut tuh keputusan pemerintah tepat apa ora? Nih ngol, pemerintah mah bener bikin peraturan kayak gitu. Cuma kan dipikirin kesehatan baik. Terus mah kagak dipikirin. Lah sama baik di rumah mah sakit-sakit juga. Makanan kagak. Oh iya ya bang ya. Tuh, contoh dan noh, si Poking noh, lihat tuh. Kemarin kan dari bos. Sekarang mah ngojek juga kayak gua. Emang iya pak? Oh pantesan kemarin gue nyamper kata emaknya rapi pakai helm segala macem. Gua kira mau touring, ngojek ternyata. Iya, ngojek juga. Lagi waya apa ya di sini ya? Sama gua ya? Gua lupa dah. Selohor kayaknya. Mana emaknya galak bener lagi. Gue disambut pakai sapu, padahal gue bercanda. Langsung deh gue lari, gue katanya sih. Lah, lagi dapat kali gol. Coba itu. Buat orang ini ya golop, makan bos, kudu ini ya. Rek, nah, temenin gue yuk. Kemana? Jauh juga. Gue ngambil helm dulu dah. Pusat, gue ngomong juga belum. Nemenin tuh. Gue mau nemenin tuh. Mana? Itu nebang babung aja. Udah, nemu motor. Di bawah. Nentuk gue kali. Enggak, ah, motor biu. No, tuh, no, tuh, no, tuh, no, bu. Golop, no, bu, golop, no, bu, no. Mau apaan sih lu? Mana sih? Gua kagak ada juga. Udah ikut gua, ikut gua, ikut gua, ikut gua. Mana sih? No. Mana? Gua mah ngiri baju orang doang, Pi. Kagak, ge. Rada-rada lu, dewek ngomong-ngomong apa? Bocah. Lu ngajak gua kemarin ngapain sih? Orang kata nungguin tua, gua janjian sama tua di sini. Tapi gua curah semenggal lagi ditungguin. Ya orang dia janjian masuk gua temuin. Mana lagi dianya ya? Kayak ada suara si Konjo nih. Mana nih orangnya ya? Sabar teh, kagetin gua bae ah. Eh, nongol dari Nongol situ dari lagi situ lu. lagi lu. Lama banget gua tungguin ya. Mana? Tiba-tiba nggak ada pikirannya. Mana? Oh no, Ayo itu bocah. Nah begitu itu. pikirannya Parah orang bener. ada kan. No. Emang nggak punya pikiran, udah gede kan, gue bilang. Mana orangnya? Nih, Jo, aja baru nih, Jo. Nih. Tangkep ini mau kena pokol juga langsung rubuh ini mau bagus. Buruan. Gimana itu, Jo, golok? Tangkep. Udah. Itu Lu ngapain temen lu? Eh ngomong apa? Emang ngapain lu lagi? Lu ngapa? Udah, lu ngapa sih emang? Udah, Pak, udah. Tadi ngeliat dia bawa golok. Udah. Oh, itu teman tuh. Apaan sih? Masih lu pengen lihat apaan sih? Ya, jangan udah. Apaan sih? Udah jangan apaan? Itu bocah berdua ngapa sih? Ngomong apa sih lu, Ngol? Jo, Jo, kasih tau Jo. Ini bocah lempengin dulu ngomong nih. Lu ngapa sih berdua lagi kedebak-kedebuk bae? Ada apaan? Tadi gua lagi di pangkalan. Ada si bongol, liat tua katanya bawa golok. Pas gua uber, tau di sini lagi nodong-nodong elu. Apaan sih lu berdua? Orang gua mau nebang bambu berdua dia. Orang jadi nebang tuh orang udah menggerit. Ah.